Ech begréissen Iech an der 14. Editioun vum csv Live hannert dem Steier vun engem neie Gefier, mat deem csv déi nächst Wochen a Méint ënnerwee ass. Elo mol an enger éischter Phas am Kader vum Nolauschtertour. Dat erkennt der jo dann och um Logo Wou dréckt de Schung, mat deem d'CSV-Fraktioun jo schonn 2019 an 2021 ënnerwee war. An duerno geet et da mat Vollgas a Richtung Superwaljoer. À propos Vollgas, dëse Minibus wäert um Wee a Richtung Walen nach ersat ginn. Mir klammen nämlech ëm op Elektresch. Wéini genee, dat ass an dësen Zäiten, wou tëscht Liwwerung a Commande oft Welte leien, schwéier virauszesoen. Da spréngt Iech op deem schwaarze Lack sécherlech deen neie Logo vun der csv an d'Aen, un deen ee sech mol nach gewinne muss. Den 11 Juni goufen déi nei Faarwe vun der csv jo um ausseruerdentleche Kongress am Forum um Geesseknäppche presentéiert, wou deen orange-wäisse Quadrat duerch en rechtwénklegt Trapez mat de Faarwe schwaarz, blo, orange an hellblo ersat gouf. Et gouf e bëssen Opreegung, eng etlech Diskussiounen, deenen enge gefält et, deenen aneren net, mee dat ass nun eemol esou, wann eppes Neits op de Marché kënnt. Alles brauch seng Zäit an et wäert net all ze laang dauere bis och dee leschten CSV-Sympathisant deen neie Logo adoptéiert huet. Well eppes ass kloer, Et ass net e Logo, dee Wale gewënnt oder verléiert. C. S. V. Ja, dat V besser ass besser esou, well dat ass de Schluss, ne? C S V, net. C. S V. C. S V. C. S V. C S V. Csv, all zesummen a Richtung Superwaljoer 2023, wou jo deen éischte Rendez-vous d'Gemengewale sinn. An do läit d'Lat scho relativ héich, well déi Chrëschtlech-Sozial Vollekspartei hat 2017 op Gemengenniveau ofgeraumt, wat et dann elo 6 Joer méi spéit heescht confirméieren. D'Superwaljoer 2023 kënnegt sech un. De Countdown leeft an op den Dag genee ee Joer virun de Gemengewale goufen um ausseruerdentleche Kongress um Geesseknäppchen d'Virbereedunge lues awer sécher an Ugrëff geholl, fir un déi exzellent Resultater vun 2017 unzeknäppen, vläicht esouguer auszebauen. An déi Resultater konnten sech viru 5 Joer weise loossen. D'CSV stellt den Ament an 102 Gemengen 47 Buergermeeschter, 78 Schäffen an 202 Gemengeréit. Dorënner sinn et manner wéi 9 Deputéiert, déi an enger Gemeng um Buergermeeschterstull sëtzen, deemno d'Funktioun vum Député-maire ausféieren. Fir dat nächst Joer d'Resultater vun 2017 ze egaléieren, respektiv ze toppen, gëtt eng grouss Erausfuerderung. An dofir heescht et elo schonn 12 Méint virun dësem Rendez-vous mobiliséieren. Dofir starte mer och haut mat der Task Force Staark Lëschten. An an där Task Force musse mer zesumme mat eise Sektiounen an eise Bezierksdelegéierten och kucken, fir datt mer déi Lëschte beienee kréien. Mer schaffen natierlech souwisou scho ganz enk zesumme mat der CSI, mat der CSJ, mat der CSG an och mat der CSF. Dat ass wichteg, datt mer eis Basisorganisatiounen do abauen. Den nächste Stéchdatum ass dann de 15 Juli, wou den Mentoring-Programm uleeft. Do heescht et erfuere Politiker mat manner erfuerenen interesséierte Kandidaten zesummenzebréngen. Mir wäerten déi dann als Binôme aus enger Gemeng zesummesetzen, wou se dann emol zesummen iesse ginn, wou se sech kënnen austauschen, déi Froe stellen, déi ee sech vläicht net traut einfach esou ze stellen, well ech mengen, e responsabele Politiker, dee weess, wéi vill Aarbechtsopwand et ass. Mir hunn op alle Fall scho mol eng ganz grouss Lëscht vu Leit, déi interesséiert sinn, Mentor ze sinn. Dofir, wann Der Leit aus Äre Sektioune kennt, zéckt net a gitt eis déi am Generalsekretariat eran. De sechsten Dezember kënnt wuel de Kleeschen, awer net nëmmen. Dat ass eng weider Etapp a Richtung Gemengewalen, wou d'Lëschten dann esou lues Form unhuelen. Mee well mer eis dat awer och als Stéchdatum gesat hunn, fir eis staark Lëschte fäerdeg ze maachen, datt dat och e bëssen de Schluss ass vun där Task Force staark Lëschten, well d'Échéancë kommen dann natierlech haart op haart am neie Joer. Dat ass de Start an d'Superwaljoer, well dat gëtt e ganz, ganz heftegt Joer, wou mer eis wierklech mussen alleguerten engagéieren, wou Dir Iech alleguerte musst engagéieren, well et ass net nëmmen d'Sektiounsresponsabelen, déi an der éischter Rei stinn, mee do musse mer wierklech och Kucken, datt mer all eis Sympathisanten motivéiert an wierklech an den, an déi doten Campagne schécken. Duerno ginn d'Lëschte finaliséiert an dann deposéiert, ier dann de Wahlkampf esou richteg lancéiert gëtt. Dat si genee 5 Méint virun de Wahlen. Dat kënnt Dir Iech och schonn an Är Bichelchen notéieren, well laut eise Statute musse mer do eis Lëschte vun de Sektiounsgeneralversammlunge festgehalen. Dat heescht, dat ass eigentlech de Stéchdatum, wou Är Lëscht definitiv dann arrétéiert muss ginn. Dat si genee 3 Méint virun de Wahlen. Do wäert de Startschoss vun eiser Wahlcampagne sinn, wou mer eis d'Wahlcampagne wäerte virstellen. Dat ass samsdes den 11 Mäerz. Hu mer eis scho mol als Generalsekretäre festgehal als Datum. An da geet et a Richtung grouss Finall, déi fir den 11 Juni programméiert ass, wou csv an deenen 102 Gemengen am Ganzen 327 Mandater ze verdeedegen huet. D'Gemengewalen den 11 Juni, 4 Méint méi spéit gëtt dann eng nei Chamber gewielt, aus där eraus déi nei Regierung forméiert gëtt. No dann 10 Joer an der Oppositioun wëll csv nees zeréck an d'Verantwortung a probéiert dofir ënnert anerem iwwer de Wee vun der Chamber hir Messagen un d'Fra respektiv de Mann ze bréngen. An dofir goufen et am Juni schonn eng Rei interessant Aussoen, Interventiounen an Recommandatiounen. An dofir huelen ech Iech elo direkt mat eriwwer op de Krautmoart. Et gëtt heiansdo an der Educatioun aus dem Bauch eraus reagéiert. An dat ass nit gutt, well aus dem Bauch eraus, do kann et och riicht an d'Box goen. A wann et an dësem Fall riicht an d'Box geet, dann hu mer definitiv e rise, e Riseproblem. Mer kënnen nit nëmmen einfach eng parallel Schoulwelt opbauen mat den Europaschoulen. Neen, mer mussen eise Sproochenunterricht an eise Schoule reforméieren a mer mussen eis klassesch öffentlech Schoul staark maachen a se eben nit no an no aushillegen, well dee Multilingualismus, dee gehéiert bei eis dozou, dee musse mer bäibehalen, ewer et däerf keng oniwwerwéintbar Hürd gi fir d'Kanner, an dat am Sënn vun der Chancëgerechtegkeet. Dësen Dossier, dat ass fir eis e Paradebeispill vun Intransparenz an wéi een eigentlech Biergerinnen a Bierger an d'Politikverdrossenheet dreift. Mir sinn also der Meenung, dass een deen Deel. Fir Opschloss iwwert all dës eigentlech Ongeheierlechkeeten ze kréien, deposéieren ech eng Resolutioun fir eng Enquêtekommissioun am Numm vun de 4 Oppositionsparteien, an déi sinn och vun csv, adr, déi Lénk an de Piraten ënnerschriwwen. Wann Der déi selwecht Logik, déi vun Ärer Partei. An eng Enquêtekommissioun, déi ass do pour faire durer le plaisir, pour faire durer le plaisir, pour faire durer le plaisir. Deputéierten, dee mat eng Enquêtekommissioun freet, deen huet och d'Recht, dorobber ze äntwerten. Dat musst Der mer zougestoen, besonnesch wann Der sot, als Fraktiounspresident vun der Lëtzebuerger Sozialistescher Aarbechterpartei, Eng Enquêtekommissioun wier do pour faire durer le plaisir. Dont acte. Wann dat Äert Rechtsverständnis ass, wann dat Äert Verständnis ass vun der Demokratie, dann deelen ech dat net. Zu menger Jugendzäit huet et geheescht, Genéisst d'Jugend an ameséier dech. Dës Kéier war de Slogan, Bleif doheem, Bleif dobannen, da geschitt der näischt. An ech mengen, datt dat fir vill Jugendlecher e Problem war an datt dat och fir si plazeweis Problemer duergestallt hunn. Corona ass fir si net nëmmen eng Etapp am Liewen, mee Corona ass fir si e Meilensteen an hirem Liewen a si stiechen déi 18 Méint oder zwee Joer oder wéi laang et och nach wäert ginn, net esou ewech. Ech war kucken an d'Fräizäitliewen, beziehungsweis dat, wat een esou schéin nennt, erausgoen. Also dat, wat ee géif nach nennen, d'Nuetsliewen. Ech war dat emol testen, jo genau. An ech hunn do geschwat mat mat den Acteuren aus dem sougenanntene Live Entertainment Secteur. Déi Fro, déi si sech gestallt hunn an hirem Secteur, nodeems dunn erëm méi opgemaach ginn ass, dat war déi Fro, Wëllt de Mënsch elo nach eng Kéier sozial sinn? Geet dat nach? An dunn hu se mer gesot, Wann s de kucke kënns bei den nächste Concert, da wäers de gesinn, wéi vill enorm Loscht do ass, sech erëm ze begéinen, erëm ze feieren, erëm matenaner ze sinn. Dat, wat mer selwer héchstwahrscheinlech alleguerte bei eis erliewen, dat gëtt et einfach hei och als grousst Phänomen, mat all deem, wat ee muss derbäi bedenken, dat heescht déi Loscht, déi déi Jonk spieren, fir erëm ze liewen, an déi Loscht, déi se op d'Zukunft hunn, well déi Jonk hunn awer hannen um Enn, esou schwéier ewéi et och heiansdo ass fir si, Eng positiv Approche zu hirem Liewen, well do kënnt nach villes. D'Leit, Dir Dammen an Dir Hären, eis Matbiergerinnen a Matbierger, fir déi mir eigentlech hei stinn, déi brauchen eiser Meenung no finanziell Hëllef, an zwar elo. Ideologesch Lenkungseffekter op Käschte vun de Leit ass an dësen Zäiten net eis Vue, dat ass net der csv hir Vue vun der Politik. D'Zäite vum Nokucken, Dir Dammen an Dir Hären, si fir eis elo riwwer. Et ass elo un der Zäit ze handelen am Interessi vu Land a Leit. An dofir si mir all, déi 60 heibanne gewielt. An dofir si mir och do. Dat zielt fir d'Oppositioun an dat zielt och fir d'Majoritéit. An am beschte maache mir dat eiser Meenung no zesummen. Wéi gesot, Cannabis ass nach ëmmer eng Drog an et ass un eisen, an eisen Aen definitiv dee falsche Message, deen am Moment dobaussen ass bei deene Jonken. Déi Jonke soen nämlech, d'Regierung seet, et ass alles nit esou schlëmm, d'Regierung seet, et ass legal, d'Regierung wëll nit nëmmen de medezineschen ubauen, mee si wëll och nach de rekreativen ubauen, also ass alles jo guer nit esou schlëmm a mer kënne roueg kiffen, dat wäert äis nit schueden. Dee Message ass bei deene Jonken. An ech fannen dat u sech inakzeptabel. Fir eis ass et dringend, datt elo direkt eppes geschitt. An dofir fuerdere mer d'Regierung op, datt se elo direkt eng Campagne virbereet, fir ze sensibiliséieren a fir ze informéieren, an datt déi am bei der Rentrée scolaire 22 soll direkt lassleeën. A vum Krautmoart geet et elo direkt an de Stall. Een Dag um Bauerenhaff, deen elo schonn fir d' 36. Kéier organiséiert gouf, dëst Joer um Haff vun de Gebridder Wester. Mir si geschwënn do. E super Haff, deemno eng ideal Geleeënheet fir dem Grand Public d'Landwirtschaft méi no ze bréngen, fir mol enker hautno ze erliewen, wéi e moderne Bauerenhaff funktionéiert, wéi d'Bauere schaffen a wéi Lëtzebuerger Liewensmëttel produzéiert ginn. De Beruff vum Bauer ass ganz villfälteg a menger Meenung no ee vun de schéinste Beruffer iwwerhaapt. Profitéiert dofir haut vun der Geleeënheet an iwwerzeegt iech selwer dovun. Den Dag am Bauerenhaff ass nämlech dat Event zu Lëtzebuerg, wou dir selwer kënnt gesinn, wéi de Bauer schafft, wéi e moderne Bauerenhaff ausgesäit a wéi zu Lëtzebuerg lokal gutt a gesond Liewensmëttel vun héijer Qualitéit hiergestallt ginn. De Bauer, deen ass zanter Joerzéngten, Joerhonnerten, bedreift Landschaftspflege. An ech mengen, dat ass ëmmer méi a méi, datt dat bei eis verluer geet, och am Gedankegutt vun de Leit, datt ee Bauer, deen ass do éischtens mol fir eis Natur ze heegen an ze pflegen, zweetens fir qualitativ gutt Produiten ze produzéieren, déi mer alleguerten dann op eisen Teller hunn. An ech mengen, dat solle mer ënnerstëtzen, dat solle mer förderen an et net zerrieden. Lescht Statioun vum csv Live, de Stater Moart. Ech hat Iech jo schonn am Ufank vun der Emissioun gesot, datt eise Minibus den Ament haaptsächlech fir den Noläschertour vun der CSV-Fraktioun gerëscht gouf. An deen éischte Rendez-vous am Kader vum NLT 2022 gouf et mat den CSV-Deputéierten um Royal Hamilius. Alles an der Rei? An de Schung drénkt am Ganzen eng hallef Dose Mol. Hei gesitt der, wou der déi nächst Deeg a Wochen d'Deputéiert vun der csv kënnt begéinen, mat hinne poteren, e Patt zesummen drénken. Si kommen deemno bei Iech. An ech hunn dann och elo genuch gepotert an dësem leschten csv Live virun der Summervakanz. Ech hoffen, Dir hutt e puer roueg an agreabel Woche virun Iech, sief et doheem, sief et an de Bierger, sief et um Mier oder soss anzwuersch an der Weltgeschicht. Fir dass ech Iech da gutt ausgerascht den zweete September erëmgesinn. Äddi, bis dann.